Eesti ohvitserihariduse 100. aastapäeva pidustused kulmineerusid kadetipalliga Vanemuise kontserdimajas. Tänavuse kadetipalli teeb eriliseks see, et me oleme uues kohas ja meid on rohkem kui eelnevatel aastatel nii väliskülaliste poole pealt kui ka ohvitseride poole pealt, keda me siia kutsunud oleme. Õhkkond on senimaani väga pidulik. Toimub lõimumine nii väliskadettide kui ka Eesti ohvitseride vahel. Et kõik suhtlevad üksteisega ja kõikidel tundub olevat väga hea meel. Sõjakooli ülem ning kadett Veebel pidasid kõnesid. Kaitseväe orkestri muusikasaatel vihtusid tantsupõrandal kadettid ja ohvitserid kaaslastega nii Eestist kui ka välismaalt. Kadetti palli tuleku puhul oleme meie läbinud tantsukursuse ja saanud etiketi alast koolitust. Tantsukursustel kogunesime kord nädalas meie enda kooli aulas. Õppisime erinevaid tantse alates Viini valsist kuni Foxtrotini ja kokku kestis 6 nädalat ning enne palli tegime veel kordustunde. Väliskülaliste sõnul on pidustused andnud eri riikide kadettidele võimaluse lõimuda vabamas õhkkonnas. It has been fun, especially the patrol competition, because then I got to know a lot of other cadets from other schools, so that was really interesting, I think. And it was fun. People are smiling, they're relaxing, dancing and having a great time. So I think the atmosphere is like, it's really nice here. Ma sooviks kõike ohvitsere õnnitleda tänavuse aastapäeva puhul ning kõikidele kadettidele edukaid õpinguid.